Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-eu garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-awr lafyur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq lafyur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-awr lafyur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq lafyur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawq shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq daefzir lavshawr-eu garkawv mae. Maqmuiq maqshawr nar, Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Muiqlar shawrlarni yalaejae mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq maqshawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr maqya mawr-a. Miqyaer-euq zaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer shawr-eu lof-aer ya shawrlar-eu mae. Aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer aqdui khawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer yamuiq ya shawrlar mae. Miqyaer aer-eu, Ngar muiq-eu shawr-eu lof-aer ngaq-euq zaq yawqghaq navluf yamuiq ya shawr mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui maqshawr-eu jeq-anr nae Miqyaer-euq gharduq yaghawq caevcaev-eu mae. Miqyaer-euq gharduq yaghawq caevcaev-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq yawmuiq yawshawr shawr laer daefnya jawrnya ni guiqlanq shar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq nae ngaq-anr biflaf-euq deuq gharduq ngar guiqlanq shar-eu ma. Aqyawfmaf nawq-euq zaq pyeuf-eu mae. Aqda-or, ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu pyeuf-awr, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq aqyawfmaf-euq lafkhoer nae ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae. Nymq-mr ngar nawr jawrgar ghoflar-eu laer ghae-eu ma. Ngar mirtsaq khoertav maqpar jawr ma. Aerkhawf, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yajawr-a siq. Muiq-eu shawr-eu Aqda-or, arnyaf dayaq tiq ghaq taef-aer pyeufluf-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taqnya ni, nawq nae ngaq-anr biflaf-euq tsawrmyanr khoermyanr-euq baoq nae aqyawfmaf-anr khanqlanr naeq-awq. Ngar aqyawfmaf naeq-aer jawrluf ngae, nawq nae ngaq-anr biflaf-euq tsawrmyanr khoermyanr-euq baoq nae ngar aqyawfmaf-anr khanqlanr-eu ma. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, byanlarni byov-ir-euq khoer tiq ghaq maqngeur nar, aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqbi byov-ir ni ngar khanqlanr-euq ma. Nymq-mr ngar nawr jawrgar ghoflar-eu laer ghae-eu ma. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer tiqbyan ni ya-eu gharduq, ngar mirtsaq khoertav jawrluf ngae, heulof-aer aer-eu ma. Ngar aqyawfmaf-anr nawq-euq dawq bif-eu ma. Mirtsaqzaq deuq aqyawfmaf-anr muir-eu mae. Ngar mirtsaq-anr maqtaf-eu lof-aer, jan-awr kakhof jeq ya-euq tsawrhaq, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq khawf mirtsaq-anr maqtaf-a. Ngar nawq-anr shar-eu ma. Aqyawfmaf-anr mirtsaq heu khoertav maqpar bijawr ni sheuqdov naeq-awq laer ngar shar-eu maqngeur. Khaiq duidui-eu yawsanr deuq-euq aqlaf-anr maqya anr-ir ni, khanqlanr khawpir-awr sheuqdov naeq-awq laer shar-eu taef ma. Ngar mirtsaq-anr maqtaf-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq khawf mirtsaq heu-anr maqtaf-a. Nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr nawq-euq aqlaf lafkhoer khar-anr geuf-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Nawq nae ngaq-anr mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf jan-awr, muiqlar shawrlar-euq tsawrhaq deuq-anr mirtsaq heu khoertav doeni bimaeq ir-eu gharduq khaerghae ma. Aqyawfmaf-euq ghawrmawr yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nawq-anr anaeq nyani, ngar aqyawfmaf-euq gharduq ngaq-euq ghawrmawr nawq-anr anaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Zaqlanr deuq-euq gharduq taef-aer maqngeur-a. Zaqlanr deuq nae maeq ir-awr janlar-eu deuq khawr-eu, iqnan keuvni jawr-eu aqkar aqyawf tiqpov parya Kali ngae keuvni janlar luf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq khawf, Yeqsur guiqlanq shar-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 21, yawhuiq 2 yawnyir 21 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, yawhaiq jeq khoerdeuq dawqtawvluf-anr yawqhar yawqha sawr dzae jir nar, huiq-eu gar gharduq aqyawf-anr ymq taef-a. Aqyawf yawsanr ghaq-anr ghawrmawr anaeq taq-euq gardanr coeq-eu jeq pyeuf-awr, yawmuiq jeq mr-eu gharduq bi ymq-eu laer laeqhmq dan taq-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq-euq daefzir muiqlarni lavshawr-eu gharduq maqshawr-eu jeq ya yurdzae-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 26, yawhuiq 5 yawnyir 26 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-eu, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqhar maqya-eu, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq daefzir muiqlarni aqdui-anr tiqbyan tiqlof bimuiq bishawr lar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqdui-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf iqbax taqhar maqya ni, Miqyaer bosav lafluf-eu mae. Aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr khoerlof-aer bosav naeqlaf taef-a. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr Miqyaer iqbax maqbi taqni bi khawjeur-eu gharduq lawr-eu saer-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Cifmyaef khawr-eu mawrner-euq siq mawrner mawrgaw yaq janpuiv-awr, lawr-euq laekur lafkeuq-awr maqshawr-eu tsawrhaq deuq-anr byasaef naeq ngae shawrlar-eu mae. Khoerlof-aer janjan-aer Kali oe ngae keuvni mr-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu baqdanae shawrlar nya nar, Kali-euq siq ngar dzaeq arnavni par shawrlar dzaeq nya-eu, saqlaq saqhmq lof-aer baqcoq ni tsiqshawr laf nya-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, byan duidui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awr lawrnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, daefluf-eu Miqyaer-euq nuikhanr-anr aqdui mrnya ni, gardanr maqtsoeq-eu yawsanr khof khoerdeuq nae maqmr shawr maq lavshawr naeq laf nya-eu khawf, Yeqsur aqyawf-euq siq nae aqdui-euq nuima-anr shawrjaev ni tsiqshawr naeqlaf nya-eu mae. Teubaqda nae dawqma sarjax yawshuif pyeufler ni mr-eu ghaq Kali mae. Miqyaer nae kurdov-euq tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq, mqmaq maqbyav yarzir guiqlanq jeqbir yanya ni, Yeqsur khoerlof-aer mr-euq mae. Dawqma sarjax yawbae khmq-anr ghoe-awr daefluf ngae, Kali shirdan-awr aqdui tsawrhaqzaq yawqha nae mr-euq iqbax-anr bibuq-ir nya-eu mirnae, khoerlof-aer mrpyeuf nya-eu mae. Kalizaq-euq daefzir shawrlar nyani, Yeqsur mrpyeuf nya-euq mae. Teubaqda nae aqsurghaq maqkaq, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer, yawqhar yawqha yamuiq lar yashawr lar-euq mae. Aqdui muiqlar shawrlar ni maqaer, aqdui saflar paw daefzir muiqlar ni daeflar nyani maqaer, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr mrshawr ghaq-euq mae. Miqyaer-aq, Kalizaq noeqpov noeqpar-eu naeq-aer tsiqshawr naeq-eu mae. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bigeuf-eu gharduq bi kurdov-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr uqduq khar tanq-eu yawqgar navluf-anr jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr khartaf-eu tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer, aqyawfmaf hawr-eu aqduimaf laer tiqkawv lof-aer, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq deuq jawrgar sanqbof heu bofanr laf-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-euq siq nae bimr shawr-eu gharduq Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jav-eu lof-aer, aqdui-anr tserdov-awr Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-euq zaq geuf-eu lafkhoer, Miqyaer tiqpov taef-aer tsiqshawr naeq-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-eu lafkhoer, iqbax shawr-ir-euq tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir byan-eu tsawrhaq pyeufni mrluiv jir-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, aqyawf-euq gharduq aqdui-anr heulof-aer sarkir kamq-eu mae. Yawbae aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, dawqma sarjax heu hmq maeqhu paw-euq aryamq lafkhoer, ngar aqyawfmaf naeq-aer jaq ma. Aqyawfmaf-euq nuinoeq lafkhoer yanrdawq khofdawq dawv-anr naeq-awr, nuima lafkhoer bofmyanq naeq ma laer aer-eu mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer tiqpov paraer-eu, aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqjuir taqni byaer byov naeq-euq ma. Khoermirnae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq ngae jawr, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar jav mae. Yeqsur-aq, aqdui-euq yawshawr ghaq pyeuf-awr, tsiqshawr-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae. Aqdui aqjox-aer Yeqsur-euq yawshawr jeq yanya-awr, tsiqshawr laf-eu jeq khawf yanya-euq nga laer aernar, aqdui daefpov daefpar-awr jan-eu baqdanae yanya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 26 yawnyir 18, yawhuiq 26 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar hawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq deuq jawrgar ngar nawq-anr khaerghae-awr bimaeq-ir ma. Nawqnae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr, ngaq-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq ya taef-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer jawrduq yanya ni, nawr aqyawfmaf-anr myavnuiv pannaeq-awr, yawyanr lafkhoer nae yawshaef-anr yasheuq urkhof laf mae laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawrluf-eu deuq-anr Miqyaer jawr paw yasheuq urkhof laf mae laer Yeqsur Pawrluv-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqshawr-eu jeq-anr nae yaghawq caevcaev-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 22, yawhuiq 19 yawnyir 22 lafkhoer hawsher. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq pirma deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf khawf ngaq-euq dawqpae lar ngae, yawqha-euq ghawrmawr shawrjaev ni yabi jav mae. Khoerlof-aer maqngeur le laer ngeur nar, ngar nawmaf-anr khaeqnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer jawr-eu dawqpae yale-eu baqdanae ghawrmawr yashawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr khawf aerluf-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr maqtaf maqgawf ni ghawq-awr byaerdzae jir-awq laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Maqshawr-eu jeq-anr taq toeqciv. Ngar nawmaf-anr khageuf naeq ma. Ngar nawmaf-euq aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq geuf ma laer Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Teubaqda nae tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir nar, huiq-eu gar bimr-eu gharduq aqyawf-anr ymq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Aqdui iqbax maqmr-aq laer aernar, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, iqbax anr-eu mirnae ngar iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov jamaeq naeq nar, aqdui-euq iqbax-anr khartaf-euq yawqjeq navluf lafkhoer, Kali naeq-aer shirghaq-awr, Kali baqdanae ngar-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr nya mae. Aqdui-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae ghaeni, shirnya-eu aqdui ghawrmawr heu-anr iqbax nae, shirnya-eu iqbax heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr lawq. Mirtsaq heumir lafkhoer aqdui naeq-aer aqdui-euq dawqpae jav-awr gar mrluf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer jav-eu jawf duidui-eu khaqmiq sheuq-eu jeq maqaer, yawhaiq jeq mr-eu nuikhanr anr-eu nuikhanr huiq-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui javlav byovjir mae. Nuikhanr huiq-eu jeq anr-eu tsawrhaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Khoerlof-aer mr-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu deuq-euq khoertav Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuikhanr teudeuq jeular ngae, aqdui-euq lafkhoer khawf urghaq luf-eu mae. Aqdui khawf, khoerlof-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu, aqcawq-anr dawqdoer ngaeqdav-eu hawr-eu, jawf duidui-eu dawq ngaeq-eu jeq maqaer, byaercaev caev-awr aqdui-euq khaqmae lafkhoer nae taqpar bidov lar. Tiq ghaq tirghaq jaqmyawf taqpar myawf-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Nuima yawoer khawr-eu, mr-eu shar-eu yawoer jeq-anr laejae ghaq-awr, nuima yawshuif-anr dmpar ghaq-euq mae. Heu-aq, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui tiqbyan tiqlof bisiq nyalar-eu gharduq mae. Aqyawf-euq arghaer-anr durlarni, aqmyanluf yawshuif bipar larluf-eu tsawrhaq yawshuif pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr durlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, maernmr ghawqmyani lafkhoer aqyuif yuifsaq ghaq lof-aer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae tserdov ghaq-euq jan-eu tsawrhaq deuq zaqyo Yeqsur-anr durlarni, Miqyaer nae tserpav dov taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae tserpav dov taq-euq yawqzir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr aqyawf nae tserpav dov taq-euq deuq jawr-eu mae. Teudeuq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq deuq-aq, aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar nyani aqyawf janr-awr, aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar ghaq-eu deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bif-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer aqdui-anr tiqjawr sar-ir tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqdui aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bipar larluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu lafkhoer daefzir Miqyaer nae bi lavshawr-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Kali dovle ngae, aqdui aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer aqdui siqduq taq-euq ma. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq aqnav-aer gaq luf laer, nyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. siqlar, ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan ni shawr nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teu ghae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrzanq teu ghae dzer shawr duq-eu kaqzaq, dawqcawq gawq duq doe jawr-eu lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.